I'm tired of this relationship, abeg. No call my number again, I'm tired. Babe. Wetin happen? Why you dey babe me? Why you dey babe me? I no do again. Look at you. Common house rent, you no fit pay. If I ask you money for data, you no get. Money for feeding, you no get. So what's the purpose of this relationship? I no know. Babe, you are leaving me. I wan leave you patapata. I no wan set my eyes on you again. No call my number again o. No call my number again, abeg. I no do again. Idiot. Don't worry now. No problem. I don collect my wig. Babe, I just dey play with you now. Na just small prank I say make I give you. No vex, you come dey vex. So na prank you dey prank me. I dey prank you. Why you no tell me say na prank you dey prank me? I dey prank you. You know say I love you. Ah. Baby boo. For me, I don break up o. Aje, I don break up. But I just dey prank you now, babe. Abeg. Dey go your father house. Na me go. Ah, give me my bag. Ah ah. You wan carry this one too? If I slap you, I dey go house. Baby, ah. I will slap you. If you don't do like that now. Ah. Na prank, abi? I dey prank you. Na just small prank. I say make I do if you love me o. Me, I don break up. Ah, just like that. Yeah, don't worry. I don't know. Babe. Bye bye. Dey go your father house. Ah. Comot for here now. Na prank. Go and prank your father.